Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kru seumangat. Kepada aneuk bansa lôn mandum, saleuem peumulia lôn keu droeneuh. Nyoe uroe nyoe peureulée that ureuëng droeneuh teupeue dan nyang ka teupeue, peureulée na saboh teugas pernyataan sikap peue nyang jipeulaku oleh parti pengkhianat di Aceh. Nyang na saboh rapat Gerindra, meunyoe lôn hana salah, nyan ka dijak peuduek foto daripada Allahyarham Teungku Hasan di Tiro di dalam ruangan Gerindra dan di ateueh dipeugét lambang Gerindra, seakan-akan wali almarhum Teungku Hasan di Tiro na di dalam MoU Helsinki nyan dan setuju lé MoU Helsinki nyan. Beuneuteupeu lé ureuëng droeneuh, almarhum wali Teungku Hasan di Tiro leubeh göt maté, siribée goe maté daripada geujak seumah daripada Indonesia nyan. Geutem meumaté. Jadi arti jih nyoe bukti Peuti Malik Muzakir Manaf uroe nyoe ka seumaken sesat menyesatkan. Ka dijak cuba peusesat mandum bansa. Nyoe tanda-tanda Allah ka geupeunyata bak bansa Aceh, beuteuhah mata, beuteuhah hati. Uroe nyoe tulak mandum pengkhianat-pengkhianat perjuangan Aceh Merdeka di Aceh. Dan tulak mandum piléh-piléh pada partai-partai di Aceh. Nyoe sangat menyakitkan saudara-saudara lôn mandum. Dan kemudian kalon cit foto almarhum Al-Mukarram Teungku Abdullah Panglima Rayeuk, Abdullah Syafi'i, uroe ditempel cit dalam musyawarah Gerindra yang dihadiri oleh Peuti Malik, Peuti Muzakir Manaf, dan para panglima-panglima tibang lain di dalam saboh ruangan. Maka oleh sebab nyan Presiden Aceh mengecam keras terhadap dijak peuduek foto-foto almarhum Teungku Hasan di Tiro di dalam Gerindra. Dan dijak peuduek foto Teungku Abdullah Syafi'i. Teungku Abdullah Syafi'i geunyatakan teugas masa udeb geuh nyan, siap geumaté, siap geumuprang, hana urusan sapeue-sapeue deungon Indonesia. Nyoe ka dijak peusesat bansa lé awaknyan. Nyoe Allah peunyata, Allah peudali uroe nyoe keupada bansa Aceh, bék teungeut, bék teupet. Bék watée lôn peugah, neupeusalah lôn. Nyoe akibat pengkhianat meurajalela peunjajah. Disebab peunjajah kong ka na pengkhianat di Aceh. Nyoe harôh neupaham lé ureuëng droe syedara-syedara lôn. Maka oleh sebab nyoe, uroe nyoe Presiden Aceh, GAM Independen menyatakan sikap dengan tegas tarik foto-foto yang na di dalam ruangan dan yang menggambarkan na Partai Gerindra di Aceh. Nyoe peureulée neupaham lé ureuëng droe syedara-syedara lôn mandum bansa Aceh bansigom donya. Meunan cit ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe nyang ateueh nama ASRF nyatakan sikap kreueh terhadap perilaku yang dilakukan oleh peuti pengkhianat mafia-mafia di Aceh uroe nyoe. Nyoe harôh neupaham lé ureuëng droe syedara-syedara lôn. Dan mandum lôn serukan pada bansa Aceh bansigom donya untuk kecam bersama-sama terhadap kejahatan yang dilakukan oleh parti-parti yang menari-nari ateueh peuteran bansa Aceh. Ka dikhianati perjuangan, dipeubloe lom wajah wali dan wajah Panglima Rayeuk Teungku Abdullah Syafi'i nyang lam masa udeb geuh nyan hana meunyeurah lam RI. Syedara-syedara lôn mandum, bansa lôn bansigom donya. Keudua, Presiden memerintahkan u mandum bansa Aceh uroe nyoe tulak u mandum piléh-piléh daripada partai-partai di Aceh uroe nyoe nyang telah mencampurbaukan antara ideologi Aceh Merdeka deungon meunyeurah lam RI. Kareuna bansa Aceh uroe nyoe mantong grong timang bak garéh peujuangan. Hana jak meusadeue ngon mandum partai nyang na di Indonesia nyoe. Maka oleh sebab nyan, geutanyoe teutap menyuarakan revolusi rakyat wajéb bangkit, syedara-syedara lôn. Hana keucuali meusaboh droe ureuëng-ureuëng KPA nyang mantong hana neuteupeue droe seulama nyoe bahwa ka jisak lam sitoken basah peuti peungkhianat nyoe, beudôh beugabong dalam keukuatan rakyat. Meunan cit ureuëng-ureuëng Tripoli-Tripoli nyang mantong udeb, nyang mantong seuhat, keucam ateueh tindakan nyang jipeulaku jipeuduek foto wali dan teungkulah sibagai simbol seakan-akan wali dan teungkulah ikot meunyeurah beusama-sama Malik dan Muzakir. Nyoe sangat menyakitkan, syedara-syedara lôn. Nyoe bék lé neuseungab. Maka malam nyoe lôn han teungeut lôn éh peue nyang jipeulaku lé awaknyan. Maka oleh sebab nyan, uroe nyoe tapeugöt awaknyan hana teungeut jiéh, syedara-syedara lôn. Tulak mandum keugiatan awaknyan di Aceh. Kareuna Aceh milék bansa Aceh. Nyoe harôh teugas, syedara-syedara lôn, uroe nyoe. Nyoe harôh teugas, syedara-syedara lôn, uroe nyoe. Nyoe han jeuet lé tabiarkan awaknyan meurajalela di Aceh, jak peuseusat bansa uroe nyoe. Nyoe Allah peuleumah dali, syedara-syedara lôn. Peue nyang tanyoe sampaikan seulama nyoe bahwa peungkhianat leubeh bahaya, peunjajah leubeh bahaya daripada peungkhianat, nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Kareuna na peungkhianat di Aceh, maka dibiarkan u mandum jeuet jimeucuca di Aceh uroe nyoe, syedara-syedara lôn. Nyoe harôh neupaham. Nyoe u mandum uroe nyoe awaknyan hanya jimeuseunang-seunang untuk jimita fee, jimita péng. Deumi péng, deumi jabatan, jipeubloe simbol-simbol peujuangan uroe nyoe. Beundera ka lheueh jipeubloe. Peujuangan ka lheueh jipeubloe. Uroe nyoe tokoh revolusioner donya, Teungku almarhum Allah yarham, Teungku Hasan di Tiro uroe nyoe keuneuk peubloe lom seucara teubuka, syedara-syedara lôn mandum. Nyoe harôh neupaham, neupeubeudôh darah droeneuh, syedara-syedara lôn uroe nyoe. Han jeuet lé neuseungab. Meunyoe taseungab, uroe nyoe tabiarkan peungkhianat meurajalela di Aceh, maka peunjajah seumaken kuat dan seumaken aman menguasai peue mantong nyang na di Aceh. Hana, tulak mandum Teungku Muhazir. Tulak mandum, hana teurimong sidroe partai nan di Aceh uroe nyoe. Harôh selesaikan persoalan Aceh uroe nyoe secara jelas. Dan tulak mandum MoU-MoU Helsinki nyan nyang ka jeuet sebagai produk untuk menari-nari ateueh peunderitaan bansa Aceh uroe nyoe. Hana teurimong sidroe nyan. Maka 2024 tulak pilkada, pileg dan pilpres di Aceh uroe nyoe. Hana u mandum istilah. Karena uroe nyoe harus menyelesaikan persoalan Aceh secara independen. Hana mencampu aduk dengan partai-partai. Karena masalah Aceh adalah masalah non partai. Masalah Aceh adalah masalah perjuangan ideologi Aceh Merdeka. Kon masalah otonomi, kon masalah untuk nyang meusaho droe dengan partai-partai nyang mandum sinan. Nyoe harôh neupaham, syedara-syedara lôn. Maka oleh sebab nyan, nyoe kheueh nyang peureulée lôn teugaskan bak ureuëng droeneuh mandum. Nyoe Allah ka geupeudali bahwa ureuëng nyoe awaknyan ka jimeurajalela, ka jimeuseunang-seunang awaknyan, sang-sang hana soe. Hana soe lé teugah. Kiban Teungku Muhajir. Silakan tamong. Assalamualaikum, Syekh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba, Syekh? Haba göt, jroh. Ya. Alhamdulillah. Berarti Pak Presiden jinoe meutamah ganteng laju, meutamah ruméh. Jadi, na lôn komen tanyoe, kiban meunurot droen, pendapat droen dengan partai nyang ka na meunurot berarti ka lheueh neujok, berarti neutulak mandum. Tulak mandum. Hana partai uroe nyoe di Aceh. Hana partai uroe nyoe, hana tateurimong oleh bansa Aceh, meunulak mandum keugiatan partai di Aceh. Pilih-pilih partai tulak mandum di Aceh. Nyoe peurintah daripada Presiden Aceh uroe nyoe. Ya. Memang lôn akui, droen sebagai Presiden Aceh. Jadi, kiban cara tatulak, sedangkan tahapan pemilu jinoe ka diberlakukan lé KPU pusat. Ka na nomor urut partai. Hai rak beuna urut partai segala macam, meunyoe rakyat hana piléh, tetap nyan hana akan berlaku atau peue nyang ka jipelaku. Karena kekuatan na bak rakyat. Meunyoe tanyoe bansa Aceh uroe nyoe hana ta-open dan hana tapiléh lé partai nyan, malah tajak tôb singoh partai nyan, maka urut-urut nyan payah tiek lam krueng raya, lam laôt raya untuk nyan. Nah, tinggai bak bansa Aceh uroe nyoe beuna kesadaran. Nyan mantong Teungku Muhajir. Ya. Jadi hana peue khawatir na jak peugöt nomor urut nyoe, nomor urut jéh, tapi ketika bansa Aceh hana geuteurimong, maka bah dicok di awak padub-padub droe nyan mantong partai nyan dan geutanyoe hana peureulèe tajak piléh partai nyan sebagai simbol bansa Aceh uroe nyoe ka meunulak mandum kegiatan-kegiatan penjajah dan pengkhianat di Aceh. Nyan peugöt simbol uroe nyoe. Nyoe tinggai bak geutanyoe bansa Aceh uroe nyoe mandum, keusiap hana lagèe nyan. Berarti menurut droen, berarti tanyoe sebagai rakyat bèk tapiléh partai. Hana piléh sidroe. Nyoe untuk periode 2024 nyoe, meunyoe hana saboh keujelasan, hana saboh keupastian teuntang MoU Helsinki dan keududukan Aceh di dalam MoU Helsinki, maka teuh hana piléh-piléh partai. Nyan jeuet keu alasan bagi geutanyoe. Walaupun geutanyoe ka tateupeue bahwa MoU Helsinki nyan ata hana, nyan MoU Helsinki adalah saboh pengkhianatan nyang paleng rayeuk sejak na Aceh. Nyan ka tateupeue. Tapi bagi bansa Aceh jeuet keu alasan untuk lakèe tanggung jaweueb bahwa kiban keududukan Aceh nyang seusungguh jih dalam MoU Helsinki dan kiban keududukan bendera dalam MoU Helsinki dan kiban keududukan hak-hak Aceh di dalam MoU Helsinki deungon bataih watèe sigohlom 2024. Nyan sebagai alasan bagi bansa Aceh untuk bisa mengeluarkan pendapat merdeka nyoe. Beutôi that pendapat droen, Pak Presiden. Jinoe tatanyong pendapat Bang Nasir Usman. Bang Nasir Usman jinoe teungoh meunonton. Ci neupeugabong sigoe. Kiban, kadang na pendapat Bang Nasir Usman di Denmark. Nah, ci neupakat gabong sigoe, Bang Nasir Usman sedang menonton. Ya, silakan tamong, nyoe na ureueng inoe. Ah, ka lôn tamah. Silakan tamong, Teungku Nasir. Ha, kadang jeuet gabong, tanyong pendapat geuh nyan kiban tu kan. Nyan ban. Nyang ka lôn tamah, peue keuh na geuteupeue gobnyan. Silakan tamong Teungku Nasir. Nasir Usman. Jadi, nyoe nyang bicara Sufaini Usman. Nyoe kon adik abang, tapi saboh misi, saboh visi, saboh pergerakan perjuangan Aceh Merdeka. Nyoe lôn nyatakan sikap nilai. Berarti nan ayah saban. Tetapi nan ayah saban. Ayah yang satu. Ha. Beda ayah. Ha, nan ayah mantong saban. Nan abu saban. Berarti bak 4 Desember watèe nyan keunan peugah lôn watèe nyan watèe untuk tapeuék bendera di Banda Aceh. Jadi watèe nyan ilôn na lôn jak. Hana lôn kalon droeneuh, hék teutap droeneuh. Peugah secara langsung pih hana deuh droeneuh. Kan hana lôn na Banda Aceh, na bak Kubu Wali, mandum na. Na lôn jak keunan Banda Aceh, bah jih ka ipudek lagu Indonesia Raya. Oh, nyan kon bak Blang Padang atau Indonesia Raya atawa Mualem Zakir Manaf nyang peugöt acara nyan ngon Pangdam, ngon gubernur, ngon PJ dan Polda. Oh, beuna, nah. Jadi, jinoe gebrakan droeneuh untuk thôn 2023 kiban? Geutanyoe phon, kalau tapeugah bunoe, tulak mandum kegiatan-kegiatan partai politik dan sekaligus tulak ilèe MoU Helsinki, harus na saboh kejelasan dan kepastian. Nyan gerakan DCRRA atau GAM Independen. Tapi sang Pak Presiden payah tatulak. Tanyoe ureueng Aceh bacut itik péng rik, ka meutamong na. Nyan kiban solusi konkret dari droeneuh? Hai, geutanyoe kan tetap kesadaran bangsa uroe nyoe. Memang setelah MoU Helsinki, nyoe ka diporak-porandakan phon mental bangsa Aceh. Nyang ka diporak-porandakan karakter Bansa Aceh nyoe meulawan setiap dihadapkan kezaliman kemungkaran. Nyoe ka diporak-porandakan Amir Syengki. Maka itu hana pri-pri takembalikan ideologi Aceh Merdeka lam jiwa bansa Aceh, bahwa bansa Aceh nyoe saboh bansa nyang meudelat dan saboh bansa nyang kon saboh bansa suku, tapi saboh bansa nyang setara dengan bansa laén di dunia nyoe. Cuma menyangkut uroe nyoe Aceh ka bersengketa dengan Indonesia karena geutanyoe ka geutamong oleh masa duek beureuéh, maka geutanyoe punya hak untuk tateubiet kembali droe, untuk tadong keudroe menjadi saboh bansa nyang kembali lagée bansa masa indatu geutanyoe. Nyan hak. Maka oleh sebab nyan, uroe nyoe nyang peureulée tanyoe kampanyekan kepada bansa Aceh, peureulée tabi penerangan kepada bansa Aceh, tulak mandum kegiatan-kegiatan partai politik. Nyan saboh. Nyang keudua, tulak mandum peutinggi-peutinggi GAM nyang barokon droe peutinggi uroe nyoe ka jeuet keu tempe burung garuda batala dan ka seumah merah putih, nyan kon lé peutinggi GAM. Nyan kon lé GAM. Jadi nyoe harus tasampaikan bak bansa Aceh. Nyang keulhée, bunoe tabi pengadilan. Bi pengadilan rakyat kepada ureuëng-ureuëng nyang khianati perjuangan. Peue pengadilan? Pengadilan sosial. Ureuëng nyan ditamong lam gampông, tulak, bila peureulée ngon ié kupi, rhom bak muka. Kemudian nyang keudua, apabila ditamong bak meunasah, bak meuseujid, tulak, anggap najis ia. Bék jeuet lé tamong lam meunasah dan meuseujid. Karena pengkhianatan nyoe adalah saboh hai nyang sangat meulanggar pada hukum agama. Nyan musyrik, munafik, dan kafirun. Ureuëng-ureuëng nyang ka meusumpah ngon Al-Quran, kemudian ureuëng nyan ka dimeunyeurah, nyan jeuet takheun seboh golongan nyan. Salah saboh. Maka awaknyan harôh bi pengadilan rakyat secepat-cepat mungkin uroe nyoe. Ha, lôn pike lagée nyan dan bék undang-undang lé dalam acara-acara perkawinan, kenduri, maulid, dan bék undang lé ureuëng-ureuëng nyan. Tanda padub-padub droe sagai. Deungon ka tabi pengadilan nyan, insya Allah nyang laén akan teumakot. Meunyoe hana tabi pengadilan nyan, nyang laén akan mengikut. Seakan-akan nyang atai peubuet awaknyan beutôi. Nyoe nyang harôh neupaham, Teungku Muhajir. Lôn pike lagée nyan. Ka instruksi, Pak Presiden, meujeuet teuk, saboh teuk. Jadi, kan, meunyoe geutanyoe hana berpegang dengan partai politik, ya kan? Bagaimana geutanyoe tasalurkan aspirasi politik geutanyoe untuk tasuarakan keinginan dan permintaan rakyat? Ya. Ho tasalurkan. Ya, meunan, Pak Presiden. Kiban? Göt, meunyoe geukheun politik praktis nyang na lam partai politik, nyan kon politik berdasarkan ideologi Aceh Merdeka. Nyan politik kepentingan kelompok dan kepentingan jabatan. Nyan meulanggar dengan kepentingan politik ideologi Aceh Merdeka. Nyan harôh neupaham. Politik ideologi Aceh Merdeka adalah melepaskan droe dari cengkeraman Indonesia. Nyan politik ideologi Aceh Merdeka. Sedangkan politik yang dimainkan dalam partai politik uroe nyoe, nyan untuk memperkuatkan kekuatan hukum Indonesia di Aceh. Artinya menyerah. Ya. Jadi memperkuatkan hukum. Jadi nyan kon politik berdasarkan ideologi Aceh Merdeka. Tapi nyan adalah kepentingan politik. Politik kepentingan pribadi dan kelompok untuk mencari jabatan. Ha, nyoe ka lheueh takalon 17 thon. Jadi aspirasi rakyat berdasarkan ideologi Aceh Merdeka kon untuk jak lét-lét jabatan bak RI. Aspirasi geukorbankan droe rakyat, geubloe beudé dan geulindong pada peujuang-peujuang awai, nyoe kon untuk jak mita partai politik, tapi untuk ideologi Aceh Merdeka, untuk peugah droe dari Indonesia. Sedangkan partai politik uroe nyoe kon untuk peugah droe Indonesia, tapi nyan untuk peukong droe dalam NKRI secara nyata. Jadi nyoe meulanggar berdasarkan ideologi Aceh Merdeka. Nyoe meunan, jadi kon meukecuali partai politik-politik di provinsi laén. Karena awaknyan memang dipeukong NKRI. Ha, nyan awaknyan aspirasi rakyat mungkin untuk berdasarkan ideologi Pancasila. Tapi perjuangan Aceh Merdeka kon lagée nyan. Ha, nyoe nyang harôh neupaham di ulôn. Maka oleh sebab nyan, ulôn kulakée ketegasan. Beuna saboh pernyataan dari Indonesia, nyang uroe nyoe na Jokowi nan, sedangkan dari Aceh hana lé sasoe, tinggai Malik Mahmud tok sidroe teuk. Sedangkan nyang laén ka dimeutinggai-tinggai MoU Helsinki nyan, bermakna berarti MoU Helsinki nyan ka tamat, MoU Helsinki nyan ata hana lé. Ha, nyang na uroe nyoe meulit-lit jabatan nyan, nyan sabe lôn peugah. Maka ketika nyan ka tateupeue oleh bansa Aceh, hana peue lé jak preh MoU Helsinki nyan. Kembali kepada perjuangan antara Aceh dan RI. Kon lé antara GAM di Malik Mahmud dengan RI, karena awaknyan ka hana lé. Awaknyan kana sebagai cok jabatan. Bacut, Teungku Presiden. Jadi, na anggapan-anggapan sebagian ureuëng nyang bahwa Iron menyuarakan untuk kepentingan pribadi. Terbukti anggapan ureuëng nyoe jak peugah berarti suara droeneuh dikira sebagai jamok di luwa geuleumbu. Seukira Iron bit-bit menyuarakan berarti politik bansa Aceh, Iron ka idrop, tapi hana idrop. Bukti jih berarti Mualem na geupeugah, mantong nyan peugah referendum, dudoe ka geudeuk, geuseungab, hana geupeugah haba lé. Tapi droeneuh lagée hana geubreumeuan. Nah, berarti na anggapan berarti droeneuh jamok di luwa geuleumbu geupeugah. Nyan kiban meunurot pendapat droeneuh? Ya, teuntée awaknyan pasti dianggap lagée nyan karena mengganggu awaknyan. Semoga bék mengikut pada apa yang lôn sampaikan. Jadi hana peue nak jak persoalan pribadi lôn. Yang penting su-su lôn untuk kepentingan nasional, untuk kepentingan bangsa. Nyoe yang penting. Hana peue lé jak ikut lôn. Ha, jadi menyangkut lôn hana idrop, karena lôn gohlom melakukan tindakan-tindakan melawan hukum, kekerasan. Ha, nyoe hana, jadi hana mungkin lôn jak drop. Jadi lôn peugah suara-suara yang aktual dan faktual. Jadi nyoe hana na pelanggaran hukum. Meunan Teungku Muhajir. Ya. Tapi lôn salut kepada droeneuh. Menyuarakan kepentingan bansa Aceh berarti droeneuh na berada di Aceh. Kon lagée Teungku Nasir Usman. Gobnyan hanya menyuarakan di luar negeri, tetapi tidak, hanya bisa mengkritik, tetapi tidak bisa berbuat banyak, tidak bisa mencari solusi bagaimana ke depannya. Beliau hanya mengkritik, mengkritik, mengkritik. Nah, tetapi lagée droeneuh walaupun mengkritik, mengkritik, tapi droeneuh na dalam nanggroe. Ya, meunyoe Bang Nasir Usman di Denmark. Nah, berarti gobnyan menyuarakan, berarti geukritik bak KBRI Denmark. Nah. Göt Teungku Muhajir, tu hana panyang that, lôn tôb, nyan masalah Teungku Nasir Usman ngon ureuëng di luwa nanggroe, teuntée bergerak di luwa nanggroe, politik di luwa nanggroe. Geutanyoe dalam nanggroe bergerak secara dalam nanggroe, yang sangat penting lôn sampaikan bék melakukan dengan cara-cara kekerasan. Geutanyoe talakukan non-violent. Menyatakan pendapat di muka umum. Nah. Berarti bacut Pak Presiden tu lakée meuáh bak Teungku Nasir Usman mungkin na geunonton, lakée meuáh ka meucukôp gobnyan, berarti ka lôn kheun gobnyan, ngon jaroe 10 lakée meuáh bak Nasir Usman, kadang Denmark, kadang gobnyan teupeh até keu lôn, ilôn lakée meuáh ngon Pak Presiden, Pak Syekh Gam pih lôn lakée meuáh. Jadi lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam berjumpa. Jadi terima kasih, Teungku Muhajir yang ka neugabong di dalam siaran langsung lôn. Padahai lôn siat mantong lôn peugah untuk lôn ulang lom pernyataan sikap. Lôn kecam sekeras-keras jih kepada gerombolan-gerombolan yang ka mengkhianati perjuangan Aceh Merdeka, yang kemudian meletakkan foto almarhum Wali Teungku Hasan di Tiro bak Partai Gerindra dan meletakkan foto almarhum Panglima Rayeuk Teungku Abdullah Syafi'i yang sampai syahid, gobnyan al-syahid, gobnyan tetap dalam ideologi Aceh Merdeka, hana pernah gobnyan jak gabung dan jak mita pasukan-pasukan untuk jak peukong partai politik di Aceh. Maka kamoe mengecamkan, lôn atas nama Presiden Aceh GAM Independen, mengecam keras dan semoga bék lé na terulang dan lakée meuáh segera mungkin dan pinah foto almarhum Teungku Hasan di Tiro dan almarhum Teungku Abdullah Syafi'i. Menyangkut partai-partai politik di Aceh, nyan hak partai politik, tapi hak bagi bansa Aceh lôn sampaikan untuk menolak banmandum ikut-ikut partai politik di Aceh. Hana kecuali. Banmandum partai. Saban. Jadi banmandum partai uroe nyoe untuk tulak oleh bansa Aceh. Karena nyoe ka semakin dipeusesat bansa Aceh. Nyoe semakin dilecehkan almarhum Teungku Hasan di Tiro. Nyoe dilecehkan para pejuang-pejuang yang ka syahid, al-syahid, mujahidin-mujahidin Aceh. Nah, maka oleh sebab nyan, lôn atas nama Presiden mewakili mandum bansa Aceh bansigom donya untuk meminta ketua Gerindra yang di Aceh nyoe untuk melepaskan foto almarhum dari baliho-baliho nyang menyangkut dengan Gerindra dan dengan partai pemantong. Nyan nyang meumisa. Nyang keudua, lôn teutap meuminta mandum bansa Aceh teunang, bék teuprovokasi, bék meulakukan deungon cara-cara kekerasan. Bék meulakukan deungon cara-cara kekerasan, tapi kita punya hak untuk menolak mandum bentuk pelecehan terhadap tokoh-tokoh revolusioner tanyoe nyang tapeumulia, nyang sampai syahid, nyang geudong timang bak garéh peujuangan Aceh Merdeka, hana kompromi deungon peunjajah dan hana kompromi deungon pengkhianat. Nyoe nyang ka geulakukan masa udeb nyan, tapi nyoe saboh peunghinaan nyang harus mandum bansa Aceh beudôh lakée peurtanggongjawaban bak Keutua Gerindra Aceh dan bak Muzakir Manaf dan bak Malik Mahmud nyang hadir di dalam ruang Gerindra nyan. Dan nyang seakan-akan kana ilakée izin, indikasi jih kana ilakée izin, memang dari awai partai PA nyoe berkoalisi deungon Gerindra. Nyoe hai nyang sangat menyakitkan, seulama nyoe ka lheueh lôn sampaikan. Maka oleh sebab nyan, nyang sangat penting bansa Aceh beuneuteupeu, nyoe ka geupeuleumah dali lé Allah bahwa uroe nyoe ureuëng-ureuëng nyang ka sesat nyan, ikeuneuk jak peusesat bansa Aceh, maka Allah buka hati, buka mata, dan yue kalon deungon beutôi-beutôi deungon akai sehat bahwa uroe nyoe peue nyang ka jipeulaku lé Peuti Malik dan Muzakir Manaf uroe nyoe, nyoe adalah saboh hai nyang sangat menyakitkan. Di meunyeurah awaknyan, jak giring bansa Aceh untuk meunyeurah secara berjamaah. Nyoe hana teurimong. Karena bansa Aceh terus bergerak, terus melanjutkan perjuangan sinambong indatu. Nyang lagée nyan mantong, lôn akhiri, kru seumangat keudroe mandum bansa lôn, bansigom donya. Baik nyang di Denmark, Australia, Amerika, Swedia, Kanada, Malaysia, khusus ureuëng-ureuëng droen neupeugét bantahan-bantahan nyan, neupeugét keucaman-keucaman nyan. Seumoga beuteupeue oleh bansa Aceh uroe nyoe, ureuëng dalam dan luwa nanggroe sinergi, uroe tatulak mandum keugiatan-keugiatan peungkhianat di Aceh. Nyoe nyang peureulée neupaham nyoe. Dan alkhusus keupada teuntra agam, teuntra inong nyang na di Aceh. Dan alkhusus lom mahasiswa, teungku dayah, santri, mandum saboh droe dalam keukuatan revolusi rakyat, DCRRA, Duta Sentral Revolusi Rakyat. Tertanda Presiden Aceh. Lôn akhiri, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.